Witamy wszystkich bardzo serdecznie. Minął osobny tydzień. Nutna tyś następną liczbę czytani w rodnym łewie. Znama je Karolena, która w cyk doma doskonali swoje czytanie po kasiepsku. Wycimy jak to dzysy i pudze. A twoja mama tyś, czy ty po kasiepsku, Karolena? Jo. Jo? Czy ona są uczy z tych liczbów prawie? Jo. No i myślę, że mama Karolenę poznywy te wszyscy dzwonci i tyś wnet bądze rozmia wszystko belno przeczytać, tym bardziej, że wiele pomygy Karolinie w ucienim są wierszów kasiepszczych i myślę, że przez to bądze wiele lzi. Ale dziś idziemy do płysobny, głę samo dzwonku kasiepszczygłe, a mlewa bądze tacim dzwonku z kropką ma. To piszemy liczba 8, wamlewa, samłe dzwonku, śwa. Samły dzwonk, śwa. Tak inaczej to są nazywy, albo krótci. Krótci to znaczy, że mamy więcej w języku kasiepszczym, a mamy aż 3. Mamy zwykły co wymówię tak jak w języku polskim. Mamy krótci łechternym dzysy bądźmy gydele i mamy jeszcze pochylony, wymówiony jak no i, taci między i a Łetim bądźmy gydele w płesobny liczbie. Ale dzysy mamy prawie to śwa, albo krótci. Sama nazwa gydyły tym, że to je taci wybuchłewy, że ono je taci krótci. No i dzysy sobie wypiszemy ileś tam przekładów, w których prawie wystąpiły to śwa. Czyli mamy taci słowa. Karolena, jak to wam mówić? Me, bardzo piękno. My sobie napiszemy tyle tak, no żeby to nas nie milało, ale musimy wiedzieć, że to jest baro krótci, taki wybuchłewy. Płysobny słowa. Proszę baro. Rebe. Rebe. A taci. Baro często. Łuziwuny. Karolena. Kasiebe. Baro fejn Karolena gdy kasiebę, a nie kaszebę. Bo sz w języku kasiepszczym wymówiamy mitkłe. Kasiebę. I jeszcze mamy taci. Ściełka. Nie. Cztery. Cztery. Tak zapisujemy prawie ten wyraz, a wymówiamy go cztery. Cztery. Musimy sobie nauczyć. Co znaczy cztery? Cztery. Widzę ta tyłę, to jegyda już tyle ciebie były te mitci dwuznaci, jak one były wymówione, że prawie nie giedumy cztery, tak jakby so chciało nama w nawiązaniu do języka polskiego, leno cztery. I mamy jeszcze tyle takich słów. Powiedz nama to słowo. Pisen. Bardzo dobrze. Pisenk to jest to, co my tyłe pokazywamy, czyli jak zapisywać i jak wymawiać te rozmaite same dzwonci kasiepszci. A taci. Proszę baro, spróbuj, Karolenka. Drech. Drech, baro fejno. Kto to jest drech? Przyjaciel. Przyjaciel, baro fejno. A taci? Dobre. Piękno. A jeszcze tyłe? Bardzo często wystąpiły w języku kasiepszczym na końcu. Powiedz to słowo. Piszemy. Piszemy. Teraz spróbuj wszystkie te słowa wypowiedzieć, Karolinka. Bardzo proszę, zaczniemy od tego. Me. Rebe. Kasiebe. Czterech. Pisank. Pisenk. Pisenk. Drech. Dobrech.
Piszemy. Siedźcie te, powiedz za baro piękno Karolena, te słowa, jeszcze rys je przecie, tu me, rebe, kasiebe, sztere, pisenk, drech, dobrech, pisieme. Siedźcie tam, wsiądze tam, ze je z kropkomatowe my wiumegłe, tak bardzo wybuchłe i krótkie. No i teraz wypiszemy sobie, je napiszę jakiś wyimk, wiszte, a tym razem będzie to wiszta nasi głe wieldi głe poetę i pisy rzeka się przygłe Jana Drzeździona, prześle do mnie. Prześle do mnie. Powtórz, Karolenka. Prześlę do mnie. Prześle do mnie. Bardzo piękno. I tery będzie ten, ta wisztka. Prześle. A ty będzie prześle do mnie. Rys. Dwie gwiazdy z nieba. Tyle widzimy to i widzimy też siwa. Proszę bardzo, Karolinka. Przecie ty to zdanie. Prześlę do mnie rys dwie gwizdy z nieba. Bardzo piękno. Ziebę. Ziebę. Z nima. Sied. W tą. Drogą daleką. Tyle mamy to, lecimy widele na chudcisi liczbie, tą drogą daleką. Możemy powiedzieć, to taci odnosowiony i tyle będzie to w ta droga daleką. Proszę bardzo, Karole, na piersi i dredzi zdani. Przeszły do mnie rys dwie gwizdy z nieba. Siebie i z nima szedł w tą drogą daleką. W tą drogą daleką. Na temat tego słowa siedł, będziemy iście gydele, poświęcimy jedna liczba, bo tyle tego my nie wymówimy. Jest nima siedł w tą drogą daleką. Może uda nam so jeszcze jeden werset tego snyzigłe mojego ulubionego, mojej ulubione wieszcze napisać. Proszę bardzo. Wziąłem mnie płet pazechę, wziąłem je płet pazechę, a tej me śle. Proszę bardzo, spróbuj, Karolenka. Wziąłem je płet pazechę, czyli płet rąka, tak? a tej myślę. Bardzo piękno. Teraz spróbuj całość. Przeszły do mnie rys dwie gwizdy z nieba, żeby i z nima szedł w tą drogą daleką. Wziąłem je płet pazechę, a tej myślę. Myślę, że to nie jest taci drądzi do wymywiania, co, Karolena?
Jo. Taci krótci, musimy to bardzo mocno zapamiętać. Jak widzimy wiele w wyrazach to wystąpiwy to z kropką albo śwa. Bardzo często, także jak będziemy wiedzieli, jak wymówić, to wiele lži będzie nam czytać teksty. I jeśli rys je przecie tu przeszłe do mnie, rys dwie gwizdy z nieba, żeby je z nima siedł w tą drogę daleką. Wzołem je pod pazychę, a ty me śle. Myślę, że ten sam dzwonk nie będzie ja cigłe z Iwru wam robił w czytaniu. Wyźny je to, żeby ćwiczyć, żeby czytać, żeby brać teksty kasiepści, przerabiać je sobie wyraz po wyrazu, słowo po słowie, zdanie po zdaniu, coraz więcej czytać i będzie wam szło lepiej. Karolena, bardzo proszę, przecie tego wiele tego tego śwa je tyś w tym naszym wieszce piesnie Kasiebę, która była w pierwszej na jej uczbie, przecie ty nama bardzo proszę, jeśli rys ten tekst, łebicimy jak chce idzie. Kasiebę. Wziecym różnych jepsie trywków wiele, lekłeździwcy gwejle. Bluz chce jachać na szczęśliwym chłele i mestri sozys. Młoże dalek w sitku je piękniejsze, młoże w cezych stronach rzece lżisi, idzie regnąć przeszedł bejm czas, tyle zważ, co iści rys, dobrze sobie zważ. I jeśli rys Karolena to stawimy, bardzo fajno ce śło, myślę, że wszystkim już tak dobrze idzie. I przecie ty jeszcze rys te zdania z wiersza Jana Drzeździona. Przyszłe do mnie rys dwie gwizdy z nieba, żeby je z nimi siedł, Z nima siedł w tą tą drogą daleką. Wzołem je pod pazechą, a tej myślę. Łaniśle, a my z wama żegnamy i do wyzdrzeni.